para ibu bapak sekalian yang dikasihi Tuhan. Ma'ökhö andre owulo ita ba wangowasai nifamatida ba khö Zo'aya, molo'ö lagu si sambua suku, ya'ia da'ö Nias. Tetapi dalam perayaan ini kita bersatu. Bersatu di dalam Tuhan, ha sambua ita ba wanuno Lowalangi. Berbahagialah mereka yang hidup miskin karena kerajaan Allah, merekalah yang sesungguhnya akan mendapatkan kehidupan yang kekal. Ya'owua-wua dödö niha nifa'alumanagö, börö me khöra dania gamatöröŵa Lowalangi andrö. Da'ö duho daroma li Lowalangi khöda ma'ökhö andre, da tafahulö wangalui si sökhi, heŵa'ae itaria afökhö ba wangalui ya'ia. Ba ena'ö sinangea ita ba wefao ba kurban misa andre, da tafareso dödöda, ba da ta'andrö wangefa horöda. Endronga lida. U'akui nani föna Lowalangi si awö fa'abölö, ba föna talifusö fefu. Wa no ebua sibai horögu, ba gera'era, ba wehede, ba wamahagö. Hewehewö ba usöndra-Gu folau si sökhi. Sindruhu asala ndra'o, asala ndra'o, asala sibai ndra'o. Börö da'ö u'andrö khö Santa Maria, ono alawe si lö mamalö-malö. Khö ndra mala'ika ba ira niha ni'amoni'ö fefu. Ba khömi göi ira talifusö. Ya mangandrö ami salahigu khö Zo'aya Lowalangida. Ya ihakhösi tödö ita Lowalangi si lö ambö fa'abölö, ya i'efa'ö fefu horöda, ba ya ifasao ita ba wa'auri si lö aetu.